On dit qu'elle a 1001 visages. Pendant longtemps, j'ai cru que ces visages étaient les siens, puis j'ai compris. Ce n'était pas seulement elle, c'était la vie. La vie aux 1001 visages. J'ai longtemps cherché une recette, la bonne, celle qui marche, celle qui éviterait les détours. Comme si chaque histoire pouvait s'écrire pareil, comme si la vie avait un mode d'emploi. J'ai longtemps cru qu'avancer c'était savoir où aller, que le bonheur ressemblait à un ciel sans nuages, une route droite, un horizon dégagé. Puis le temps est passé, et j'ai découvert qu'il existait deux temps, celui que l'on regarde par la fenêtre, et celui qui nous transforme sans faire de bruit. Le premier change le ciel, le second change notre regard, alors j'ai levé les yeux, j'ai regardé le ciel, le vrai. Pas celui des cartes postales, celui qui change sans prévenir, celui où le soleil réchauffe, mais où il peut aussi brûler. Celui où la pluie tombe, celui où la lune veille dans le silence, celui où les étoiles apparaissent quand la nuit semble trop grande. Celui où les orages éclatent, où les coups de foudre frappent, où les tempêtes bouleversent tout. Et nos vies ressemblent parfois à ce ciel. Il y a des jours de lumière, des jours où tout semble possible. Et puis, il y a les fractures de vie, ces instants qui arrivent sans prévenir. Comme un éclair dans un ciel calme, ces moments où tout bascule, où ce que l'on croyait solide se met à trembler, un avant, un après, un paysage différent. On ne choisit pas toujours ce qui traverse notre ciel, on ne choisit pas toujours la tempête, mais chacun cherche sa manière d'avancer, car il n'existe pas une seule manière d'accepter, pas une seule manière de continuer, pas une seule manière de s'adapter. Nous ne ressentons pas tous les mêmes choses, nous ne traversons pas tous les mêmes épreuves, nous ne reconstruisons pas tous de la même façon. Certaines épreuves ne changent pas seulement notre vie, elles changent notre manière d'être au monde, elles changent nos gestes, nos projets, nos rêves, notre façon d'habiter notre existence. Le corps aussi change, ce corps que l'on connaît depuis toujours, celui qui nous accompagne, celui qui nous porte, et puis parfois il devient presque un étranger. Il impose de nouveaux repères, de nouvelles limites, de nouveaux combats. Mais il révèle aussi des forces cachées, celles que l'on découvre quand la vie nous pousse plus loin. Alors il faut apprendre un autre langage, réinventer certains gestes, trouver d'autres chemins, faire des deuils. Le deuil de certaines habitudes, le deuil de certaines libertés, le deuil parfois d'un avenir que l'on avait construit, d'une trajectoire que l'on pensait déjà tracée. Puis un jour, la route change. Il faut apprendre à marcher autrement, avec un autre rythme, un autre équilibre, un autre chemin. Parfois plus long, parfois rempli de cailloux, un chemin où l'on trébuche, où l'on tombe parfois, mais où l'on apprend aussi à se relever. L'eau ne lutte pas contre l'obstacle, ne s'arrête pas devant lui. Elle contourne, elle cherche un passage, elle avance, et peut-être que nous aussi. Après une tempête, le paysage garde les marques du choc. Après un séisme, rien ne revient
exactement comme avant, mais la vie trouve encore un chemin. On ne reconstruit jamais comme avant. On reconstruit avec son histoire, avec ses cicatrices, avec ses fragilités, avec ses forces cachées. J'ai longtemps voulu éviter les orages. Aujourd'hui, je sais qu'ils font partie du voyage. Pas parce qu'ils sont souhaitables, pas parce qu'ils sont faciles, mais parce qu'ils existent et qu'il faut apprendre à avancer sous un ciel que l'on ne maîtrise pas. Alors je ne cherche plus un ciel sans nuages. Je ne cherche plus une vie parfaite. Je cherche une vie vraie. Une vie avec ses lumières, ses ombres, ses tempêtes, ses éclairs. Ici l'arc-en-ciel n'efface pas l'orage. Il ne répare pas les dégâts. Il ne change pas ce qui est arrivé. Il rappelle seulement qu'après la pluie, la lumière trouve encore un chemin. Parce que la vie n'est pas noire, la vie n'est pas blanche non plus. Elle est faite de nuances, de toutes ces couleurs que l'on découvre quand notre regard change.